Si quis in hoc artem populo non ovit amandi, hoc legat et lecto carmine doctus amet. Arte citae veloque rates remoque moventur, arte leves currus, arte regendus amor. Curribus automedon lentisque erat aptus havenis Thephys in Haemonia puppē magister erat. Me Venus artificem tenero praefecit amori, Thephys et Automedon dicar amoris ego. Ille quidem ferus est et qui mihi saepe repugnet, sed puer est aetas mollis et apta regi. Pelorides puerum cithara perfecit Achillem, atque animos placida contudit arte feros. Qui totiens socios, totiens exterruit hostes, creditur annosum pertimuisse senem. Quas Hector sensurus erat poscente magistro, verberibus iussas praebuit ille manus. Aeacidae Chiron ego sum praeceptor amoris, saevus uterque puer, natus uterque dea. Sed tamen et tauri cervix honoratur aratro, frenaque magnanimi dente teruntur equi. Et mihi cedet amor, quamvis mea vulneret arcu pectora iactatas excutiatque faces. Quo me fixit amor, quo me violentius ussit, hoc melior facti vulneris ultor ero. Non ego Phoebe datas a te mihi mentiar artes, nec nos aeriae voce monemur avis, nec mihi sunt visae Clio Cliosque sorores servanti pecudes vallibus ascra tuis. Usus opus movet hoc, vati parete perito, vera canam coeptis mater amoris ades. Este procul vittae tenues insigne pudoris, quaeque tegis medios instita longa pedes. Nos Venerem tutam concessaque furta canemus, inque meo nullum carmine crimen erit. Principio quod amare volis reperire labora, qui nova nunc primum miles in arma venis. Proximus huic labor est placita exorare puellam, tertius ut longo tempore duret amor. Hic modus haec nostro signabitur area curru, haec erit admissa meta terenda rota. Dum licet et loris passim potes ire solutis, elige cui dicas, tu mihi sola places. Haec tibi non tenuis veniet elapsa per auras, quaerenda est oculis apta puella tuis. Scit bene venator, cervis ubi retia tendat, Scit bene qua frendi ins valle moritur aper. Aut cupibus noti frutices, qui sustinet amos, novit quae multo pisce natentur aquae, tu quoque materiam longo qui quaeris amori, ante frequens quo sit disce puella loco. Non ego quaerentem vento dare vela iubebo, nec tibi ut invenias longa terenda via est. Andromedan Perseus nigris portarit ab Indis, raptaque sit Phrygio Graia puella viru. Tot ibi tamque dabit formosas Roma puellas, haec habet ut dicas quicquid in orbe fuit. Gargara quot segetes, quot habet Methymna racemos, aequore quot pisces fronditiguntur aves, quot caelum stellas, tot habet tua Roma puellas. Mater in Aeneae constitit urbe sui. Seu caperis primis et adhuc crescentibus annis ante oculos veniet vera puella tuos. Sive cupis iuvenem, iuvenes tibi mille placebunt, cogeris voti nescius esse tui. Seu te forte iuvat sera et sapientior aetas, hoc quoque, crede mihi, plenius agmen erit. Tu modo, Pompeia, lentus patiare sub umbra, cum suo Herculei terga leonis adit, aut ubi muneribus nati sua munera mater addidit externo marmore divus opus. Nec tibi videtur quae priscis sparsa tabellis porticus auctoris Livia nomen habet, quaque parare necem miseris patruelibus ausae Pelides et stricto stat ferus ense pater. Nec te praeterea Veneri ploratus Adonis, cultaque Iudaeo septima sacra Syro. Nec fugelinigerae Memphitica templa iuvencae, multas illa facit quot fuit ipsa Iovi. Et fora conveniunt, quis credere possit amori, flammaque in arguto saepe reperta foro. Subdita qua Veneris facto de marmore templo Appias expressis aera pulsat aquis, illo saepe loco capitur consultus amori, quique aliis cavit, non cavet ipse sibi. Illo saepe loco desunt sua verba diserto, resque novae veniunt causaque agenda sua est. Hunc Venus e templis, quae sunt confinia, ridet, qui modo patronus nunc cupit esse cliens. Sed tu praecipue curvis venare theatris, Haec loca sunt voto fertiliora tuo. Illic invenies quod ames, quod ludere possis, quodque semel tangas, quodque tenere velis. Ut redit idque frequens longum formica per agmen, granifero solitum cum venit ore cibum, aut ut apes saltusque suos et olentia nactae pascua per flores et thyma summa volant. Sic ruit ad celebres cultissima femina ludos, copia iudicium saepe morata meum est. Spectatum veniunt, veniunt spectentur ut ipsae, ille locus casti damna pudoris habet. Primus sollicitos fecisti, Romule, ludos, cum iuvit vivos rapta Sabina viros. Tunc neque marmoreo pendebant vela theatro, nec fuerant liquido pulpita rubra croco. Illi quas tulerant nemorosa palatia frondi simpliciter positae, scaena sine arte fuit. In gradibus sedit populus te caespite factis, qualibus et hirsutas fronde tegente comas. Respiciunt oculisque notant sibi quisque puellam quam velit, et tacito pectore multa movent. Dumque rudem praebente modum Tipicine Tusco ludius aequatam ter pede pulsat humum, in medio plausu, plausus tunc arte carebant, rex populo praedae signa petita dedit. Protinus exiliunt animum clamore fatentes, virginibus cupidas iniciuntque manus. Ut fugiunt aquilas timidissima turba columbae, utque fugit visos anna novella lupos, sic illae timuere viros sine lege ruentes constitit in nulla, qui fuit ante color. Nam timor unus erat, facies non una timoris, pars laniat crines, pars sine mente sedet. Altera maesta silet, frustra vocat altera matrem, haec meritur, stupet haec, haec manet, illa fugit. Ducuntur raptae genialis praeda puellae, et potuit multas ipse decere timor. Si qua repugnarat nimium comitemque negarat, sublatam cupido vertulit ipse sinu, atque ita, quid teneros lacrimis corrumpis ocellos, quod matri pater est, hoc tibi, dixit, ero. Romule, militibus scisti dare commoda solus. Haec mihi si dederis commoda, miles ero. Scilicet ex illo sollemnia more theatra, nunc quoque formosis insidiosa manent. Nec te nobilium fugiat certamen equorum, multa capax populi, commoda circus habet. Nil opus est digitis per quos arcana loquaris, nec tibi pernutus accipienda nota est. Proximus a, domina, nullo prohibente sedeto, iunge tum lateri qua potes usque latus. Et bene, quod cogit, si nollis linea iungi, quod tibi tangenda est lege puella loci. Hic tibi quaeratur soci sermonis origo, et moveant primos publica verba sonos. Cuius equi veniant facito studiose requiras, nec mora, quisquis erit cui favet illa fave. At cum pompa frequens caelestibus ibit eburnis, tu Veneri dominae plaude favente manu. Utque fit in gremium pulvis, si forte puellae deciderit, digitis excutiendus erit. Et si nullus erit pulvis, tamen excute nullum, quaelibet officio causa sit apta tuo. Pallia si terra nimium demissa iacebunt, collige et inmunda sedulus effer humo. Protinus officii pretium patiente puella contingent oculis crura videnda tuis. Respice praeterea post vos quicumque sedebit, ne premat opposito mollia terga genu. Parva levis capiunt animos, fuit utile multis pulvinum facili composuisse manu, profuit et tenui ventos movisse tabella, et cava sub tenerum scamna dedisse pedem. Hos aditus circusque novo praebebit amori, sparsaque sollicito tristis harena foro.